Makan roti enggak? Enggak lah. Apa pakai di video? Orang gampang. Jalan menuju Telole. Jurang paling dalam. Aku lagi di Bandung. Udah kan nggak usah di video. Nanti di videoin sana. Di sini aja. Hah? Mana tahu? Ada. Katanya Dede yang kentut. Pinter aja buku Dede yang kentut barusan. Baik, umur itu aja doang dehnya. Ini juga berapa di bawah Kak? Oh, masih tuh. Naon bae pasti. Aku aja boy. Loh, yang Telole ada 3 loh. Kita itu ada lagi 2 doang. Ini sampai belakang itu. Oh, ya,
makan sama bentuk gereja. Jawa teh ya. Terus celana, jaket, baju, angkat, kiri. 30.000 doang tahu diri di sini. Yang ada berapa? Ayo. Tahun berapa? Tahun berapa? Tahun berapa? Nggak tahu. Anyar kene kok juga ya Pak. Kemarin. Ya panjulan kecil kali. Enggak, udah gini, udah TK, TKB. Nawarinnya nggak berapa ya? Ya nawarin. TKB aja beli 5. Ya semua orang kedinginan gitu. Misalnya nomor tapi sesuai misalnya tuh topi sama ini sal aja lain lagi. Jadi kenapa nggak bawa sal Persib? Persija. Persija Barat. Yang pesawat itu. Wih, kabutnya Os. Video kabut. Tapi kalau karena perahu di jurang ada tadi di situ jurang yang paling sedikit, jurang apa yang paling besar? Kamu udah pernah ke sini? Belum, kita waktu itu ke Kawah Putih. Waktu itu kita ke Kawah Putih, bukan ke sini. Ada Kawah Putih cuma besar.
Oh, salto. Yang jualan salto dia.